Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak mambawai pian bajalanan ke jalan. Jalan mana ya? Kita hari ini ke Jalan Beruntung Jaya, tambus ke komplek atau Jalan Banjar Indah. Napa jadi ulun handak mambawai pian ke Jalan Beruntung Jaya? Karena ulun handak manampaiakan lawan pian bahwasannya di jalan itu masih sampai saat ini itu tergenang lawan banyu atau masih banjir jalanannya. Walaupun sudah mulai ada surut sedikit, tapi tetap yang ada di dalam gang-gang kecil itu, tepatnya di belakang bangunan-bangunan yang gonol itu masih banjir atau calap. Nah, jadi ulun handak mambawai pian ke situ. Lah, kita start mulai Jalan A. Yani tadi. Nah, sekarang kita masuk ke Brunjai, Beruntung Jaya, yang ada di kilometer 6 lewat sedikit. Karena gerbangnya tadi belum terlalui, ya lah, kalau masuk ke gerbang tuh kilometer 6 tuh. Nah, ini kita sudah masuk. Nah, ini jalannya sebelah kiri ini kan basah aja nih. Nah, kan di muka ini masih tinggi lah, kira-kira seperti itu. Baiklah, izinkan dulu sebelumnya ulun untuk mendoakan pian seberataan. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan jasmani dan kesehatan rohani. Selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan selalu dalam kebaikan seberataannya. Dikabulkan segala hajat buhan pian seberataan. Nang garing, mudahan lakas sehat. Nang sehat, mudahan lakas bisa beraktivitas kembali seperti biasanya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, ini buhannya, kita langsung disambut hanya beberapa meter dari depan. Kita masih atau disambut langsung dengan banyu nang menggenang, karena di sebelah kanannya ada ruko, mungkin karena drainasenya atau kayak apa, di sebelah kirinya ini rawa. Rawanya sudah hibak banyunya, kada kawa lagi inya ke kanan, ke kiri aja tumpukannya, lalu banjir. Itu buhannya lah, ulun kisahakan lawan bubuhan pian. Langsung lawan video-videonya ulun ulahakan, biar pian bisa melihat nang ada urang Banjar atau nang kada bagana di Banjar lagi, biar pian melihat kondisi kota Banjarmasin saat ini. Setiap tahun nih sudah wahini magin dalam, magin dalam, magin dalam banjirop. Nah nih, lihat kanan kiri bangunan ja kalo kadada drainasenya, lalu ai inya menggenang. Nah, kasihan di sini banyak toko-toko nang tutup sementara karena banjir. Nah, itu pang. Baiklah, lawan bubuhan pian nang balum subscribe, bisa di-subscribe mulai wahini lah Banjarmasin Channelnya. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan di-share lawan kakaluarga atau kakawanan pian. Jangan lupa picik jua tombol loncengnya biar pian selalu mendapatkan notifikasi setiap ulun ma-upload video baru. Nah, ini nang tadalam buhannya lah. Jadi di sini nang paling terdampak jua ada sekolahan SD jua banjir halamannya. Nah, melihat ya kalo pian banjir. Mun kada begamat di sini kita lalu basahan. Nah, banyak di sini jua toko-toko nang tutup. Nah, ada di dalam. Nah, ulun kada wani masuk kalu kendaraan ulun mogok. Jadi ulun waninya nang di jalan utamanya nih ja, karena masih kawa dilalui. Nah, tuh belumut kalau sudah jalanannya ya. Nah, toko nah tutupan. Di kanan, di kiri, kada wani buka dulu urang. Nah, baandakan macam-macam tuh supaya jangan laju. Soalnya masuk ke rumah banyunya. Nah, tuh. Ini banyunya kada besurut-surutan karena nih pasang pulang sore nih. Amunnya lawan hujan pulang bedalam pulang tuh. Nah, ini sampai di jembatan sini. Nah, di jembatan sini ada pulang nang calap-calap sedikit. Mungkin sungainya nih jua dah pasang limpas kaytu nah lah. Jadi kada kawa menampung jua lawan mungkin kada ada drainasenya, jadi kada kawa mengalir ke sungai ini. Nah, ini sekolahan di sebelah kanan nih. Nah, calap halamannya. Nah, mudah-mudahan lakas surut ja lah. Nyaman sekolah lagi kekanakan, kasihan. Tepak di wadah bubuhan pian nih nang ada di Banjar nih, kula-kula masih calap jua kah atau sudah karing kah atau kaya apa nih? Nah, amun di sini lihat calap masih. Nah, licak tadi pang jalan, kada nyaman tu pang dilalui. Nah, seraba menggenang. Ini kita belok kanan lah, kita ke Banjar Indah. Jadi tambusnya ke Banjar Indah. Banjar Indah Mungkin karena jalannya agak tinggi pada di sini, jadi jalan utamanya itu kada basah banar. Cuman yang di dalam gang-gangnya itu masih, atau dalam komplek-kompleknya itu masih banyak yang berair jua atau masih ada banyu menggenang. Hari ini videonya kada lawas lah, ulun sekitar ya 10 menit lah ditambahi ekstranya tadi. Karena kada panjang perjalanannya, jadi kita pendek aja jua. Amun di Martapura, habis itu di sekitaran Banjarbaru kah langsung ulun banjir banar buhannya ai lah. Hari ini ulun melihat di pos tadi tuh banyak banar tuh yang diungsikan, kesian banar. Di daerah apa ngarannya kada ingat ulun nah, yang di Martapura nih kan. Banyak banar yang diungsikan warga sudah karena banyunya makin tinggi. Nang di daerah Barabai jua diharap untuk segera berhati-hati karena bendungan jar daras banar banyunya turun. Ya, mudah-mudahan selamatan ja seberataan lah. Kadada apa-apa kaitu nah. Mudah-mudahan makin sadar kita akan kelestarian lingkungan. Nah, buhannya calap lo, lihat. Nah, di dalam-dalam nah halaman urang calap. Nah, jalannya untung aja pang masih tertinggi amun rumah, tapi pang basah calap rigat tuh pang, heh, belumut. Seperti itu buhannya lah. Nah, ini kita menambus ke jalannya Komplek Banjar Indah. Kita ambil ke sebelah kanan ja langsung. Nah, karing di sini. Kena di sana ada pulang nang tebasah-basah tuh. Karena itu tadi pang dah banyunya kada kawa kemana-mana lagi. Sungainya itu mungkin kayak buntu kah, limpas kah, sudah rawa di tembok. Dibangun dengan perumahan-perumahan nang beuruk kada betihang lagi. Nah, kada mau umpati urang bahari, urang bahari tuh rumahnya betihangan. Wahini diuruk aja jar. Nah, ya ini pang akibatnya. Bila banyu pasang naik, dapatnya hujan, parai sudah calap. Nah, ini basah nih. Di sebelah kanan nih mungkin lah ada genangan jua. Nah, ya jua ai nah. Nah, pas ada di Gudeg Jogja. Nah, kadap calap kalo. Nah, di Jalan Banjar Indah. Nah, buhannya calap lo. Nah, tapi itu masih kawa dilalui. Nih calap-calapnya di halaman rumah urang nih sebelah kiri nih ya, han. Ayuhalah, nggih, ulun sampai sini aja dulu mengawani pian. Videonya masih ada beberapa menit. Mudah-mudahan videonya ada manfaatnya sagan kita seberataan. Mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir kata, ulun minta redo, minta halal, minta rela. Mudah-mudahan kada ada nang tersinggung lawan pemandiran ulun. Akhir kata, ulun ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.